Ministério da Agricultura, Pecuária, Pesca e Floresta, quarta semana, destaca um equipamento pesado, a Nessan Escavator, onde normaliza a irrigação Saeketu, município Viqueque, onde fornece beba natar laleu suco Macadique de cima, posto administrativo Watulari. Responsável equipamento pesado e posto Watulari, município Viqueque, Vicente Rui Soares Ateten, depois de coordena a direção nacional, maca mobiliza equipamento pesado, onde normaliza irrigação tambarai henek no rai na kono iha baleta. Nia deha normalização irrigação husinatar laleu to mota saiketu, o distância naruk por volta kilometro hadresin. Apoio escavator dan mai apoio emergência dan mai usi Ministério da Agricultura essa emergência onde atu mai responde normaliza itenia comunidade ini irrigação no maka ya ona be impacto बहुत ida tambah mota lori rayenek buat saya dapat takala saluran usi be irrigação ninia mai to ya beska 4 tambah idane maka tina idane sia hal natar war comunidade hal natar tar tiana ne maka ami ustan escavator ida mai uluk tiadun masnya avaria tia ne maka ami ustan ajuda ida para apoio emergência ne maka ohin or kalam to ohin langsung começa serviço da quando ya la potune odi responde para ori beli tena comunidade bela acesso sir halo sir natar selai be lamai antau sira natar quase kalau hektar ida rua ma ya klaran halo det mas sel kuno sira la bela natar la bela acesso pa be la ya par sira bela acesso si irrigação ne usi be ninia intik to sakit ne ba to ninia ron to mota lugasa 4 kilo resi ke kono ba sirnya natar ne ita la ukur mai be itare usi extra irrigação de bedalan ne to ya saluran ne to ya tasibun ba ne 2 kilo ne kontar yang be irrigação ninia naruk ne 4 kilo i natar ne ninia luan tu file fale ba be seda ya tasibun ba ne 2 kilo. Ia fatin hanesan agrikultor Agustino Orlando Hateten durante la halai natar tamba be la iha. Ben segundo ba be irrigação ini umba mutani niane razau tamba ini kan sidau ke antau be lamai antau to oin lorong natarne balu halai balu sidau kalai balu ia be irrigação okosne bele halai mebe bafali to ia be tasibune bane balu la halai oh idene mami perija be uso ajuda babe escavator estado ninia mai ajuda ami para atu kesai amnia be irrigação ninia para be raine be taka be dalang dene para atu lo bene da otur be irrigação ne para ami bobo atu halo be amnia nata tadi abang bairua se impacto banatar impacto ba be irrigação ninia se are kono ba uda be ninia agora da pembe atu irrigação dene mai be mai man sam pulang mai Agosto udah be mai antau se buat tidak atu lahak ne lae mai be ansang wetuang hotel ansang populasi han ini ya bele ya foi impacto बहुत ba amni production ne be ma amni agriculture ni takona tinang barakona foi be tinang ida oin uluk ne ya 2024 ne 2024 ne idene mos escavator mai ke kami halo be irrigação be mai para ami alnatar mai foi inda kia be tinang kotuk ne beliwa ne mota tu antau be dalang ide ne irrigação ne ne be takat sua governo para agora da ne halo normaliza emergency ne mai be futuro abang bairua ne irrigação ne la odia atu adia sai dia kia para ami ku agricultor ne hame halo amne natar ne odia tamba ami populasi ne amne força mai ne amne bit mane amne be ami agricultura ne serviço mane baru para atuloinsa para atu ajuda am povo para atu adia amne irrigação saketuninha. Hatamba problema no ministro da Agricultura, Pesca, Pecuária e Floresta, Marcos da Cruz, Hateten, governo se halo estudo técnica, a doença reabilita irrigação refere, mas be badadau ne precisa maka normaliza irrigação ne, nune bele facilita agricultor sira hode halai natar. Ini watular ini tahun kedua. Bebui ho dargao. Ona ini kita teki hal itu. Tamu buat kosami besar ne kita teki usul saya besar ini kita teki ho. Kalkulasi lebih ho. Mas kalau tambah ini kita teki hal aja. Kita mobiliza equipamento pesadas. Tahu mota ini suruh ni mota nasi sakit.
ali zero dos kari la hari kan ini emang usi motale usi kontre saya palentene ke orang kan kalau sanggup ida au hari orang kata ada strategi usi bikin kalau terus ini terus sih kalau nama gubernur kalau pribadi bagi sesuatu gubernur lokal ini kata gubernur kita nah Luis pakai agricultura harus baik kalau dia aku sendiri sama kok kita karena irigasi mau sih harus terus kita ada mau kalau kita diserahkan maknya baiknya sehingga kita kita tahu apa yang baik kalau dia maknya apa putih apa supaya baik ya apa maksud itu sekali ini inspirasi pasuralnya apa sila ali sila sila dari istimewa tahu akan semua itu aku para tujuan lokal area apa berarti ini yang apa yang apa hari namanya mau usaha kita kan serius sama itu aku dari semua dari lain dengan asam kami ini mau. Entretanto, tu herdados natar Makadiki, o total hectare atos hat lima nulo, nebe beneficia a população, localiza e a suco Makadiki de baixo, Makadiki de cima, no Makadiki Waitame, o total comunidade, hamutu kurihun hitu atos hat walo nulo resin rua.